אין חידוש שטייט אינטערעסאנט אז דא ברענגט אין דבש לפי איינער וואס איז א שפל ברך שאדט נישט אין דעם קיין עין הרע. פארוואס? עין איז גימטריא קל און ענווה איז גימטריא קל"א. ער גייט אריבער דעם עין. נישטא קיין עין הרע. הא? חידא. אין דבש לפי מערכת עין אות ע. זאגט שמי שישפל ברך אין עין הרע שולט בו. ורמז יש לדבר כי ענווה עולה בגימטריא קל"א, ואילו עין בגימטריא קל, ללמדנו שהענוו מתעלה על גבי עין הרע שלא תשלוט לו. נישטא ביי אים קיין עין הרע. ער זאגט נאך א זאך די חידא, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, אז איינער וואס איינער וואס לעבט בהכנעה וענווה, ער קומט נישט צוריק דא נאכאמאל, ער ווערט נישט מגולגל. עס טייטשט א פסוק אין תהילים ויזכור כבשר אמו, אין תהילים ע"ח, ויזכור כבשר אמו רוח הולך ולא ישוב. רש"י זאגט אין סוטה דף ד, בשר באווייזט אויף רכות הלב, ענווה. זאגט ער ויזכור כבשר אמו, איז ענווה, איז רוח הולך ווען ער גייט אריבער ולא ישוב קומט ער שוין נישט צוריק, גייט גלייך אין עק. שוין לאמיר רעדן אויף עולם הזה, אויף עולם הזה, איז אין עולם הזה, זאגט דער רבי ר' חאצקל קוזמירער, זאגט ונפשי כעפר לכל תהיה, זאגט ער פונקט ווי עפר איז מצמיח גוטע זאכן, אשכדינגעס, מיט מאראנצן, מיט טרויבן, מיט וויי, מיט וואס נישט, מיט רימונים, אלץ קומט פון זאמד. זאגט ער ונפשי כעפר, אזוי ווערט ער מצמיח ישועות. ווען א מענטש האלט זיך פאר עפר, ער האלט זיך, ער האלט אין זיך גארנישט, דאס איז מצמיח ישועות, ער ווייסט וואס איך האב, דאס אלץ איז פונעם אייבערשטן. דאס איז נישט קיין סתירה, מען דארף וויסן צוויי זאכן, נאכאמאל, דו ביסט א גענעראל, אבער איך בין אויך א גענעראל, ממילא עס טרעט נישט אויף מיר. איר ווייסט די מהרשל זאגט אין ברכות, ונפשי כעפר לכל תהיה, די מהרשל, א מורא'דיגע מהרשל, אז ונפשי כעפר לכל תהיה, דארט נאך אין די גמרא ווען די גמרא זאגט דעם אלקי נצור, ונפשי כעפר לכל תהיה, א מה עפר כולם דורסין עליו והיא דורסת על כולם. אלע טרעטן אויפן עפר, שפעטער דו טרעט אויף אלעמען, אלע קומען אן אונטער איר. אזוי איז נפשי, איינער וואס טרעט אויף דיר, דו האסט נאך, דו האסט נאך זיין העכער. ארום און ארום. ארום און ארום. איר ווייסט די בעל הטורים זאגט, אז פארוואס די אלע מידות פון ארון איז געווען שבירות, אמתיים וחצי אורך, אמה וחצי רוחב, אמה וחצי קמץ, פארוואס איז שבירות? ללמד שכל מי שלומד תורה צריך לשבר ולהשפיל עצמו. וויסן איך בין גארנישט. אלץ איז מתנות פון אייבערשטן, לערנסט, ברוך השם. אזוי האב איך שוין מזכה געווען צו לערנען, ס'איז נישט איך. דער בית ישראל פלעגט זאגן, אויפן ארון איז געווען די כרובים, וואס האט, וואס איז געווען די כרובים? צורת תינוק. זאלסט וויסן אפילו ביסט אויפן ארון, א תינוק. א תינוק ביסטו. וואס טייטש א תינוק? רשי זאגט אין תהילים קל"א. געדענקט נישט די רשי? כגמול עלי אמו כגמול עלי נפשי, זאגט רשי די לשון. וואס טייטש כגמול עלי אמו כגמול עלי נפשי? הנני הולך כמי שאין לו ידיים ורגליים, כגולם מוטל נגדך. כגולם מוטל נגדך. דו ווייסט די אמרי אמת פלעגט זאגן א מנורה איז געווען די מיטעלסטע איז דאך געווען די עיקר אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות איז די עיקר ווער איז די מיטעלסטע זאגט די אמרי אמת א אינטערעסאנטע ווארט ער זאגט די ערשטע איז ארויסגעגאנגען שלושה קני מנורה פון דא איינס צוויי דריי ווער איז די לענגסטע די ערשטע ער איז די ווייטסטע פון די שכינה ער איז די ווייטסטע פון די מיטעלסטע די מיטעלסטע איז דאך די שכינה. דער דער קלענסטער ער איז דער נענטסטער צום שכינה, ווער ס'האלט זיך קליין ער איז נאנט צו שכינה. דעם רמז. ובמה איז גאולה לב האדם? ווען מ'זאגט דעם איגרת הרמבן. גאולה איז גרויסע סגולה, מ'פלעגט עס הייסן זאגן פרייטאג דעם איגרת רמבן. איגרת רמבן פרייטאג בכלל מסוגל'דיג ווייל ער הייבט אן סלאגט אן מיט אבער כל ברכה בנחת, זייער וויכטיג פרייטאג נאך ערב פסח, אפשר ערב פסח כדאי עס זאגן יעדן טאג אבער בכל אופן פרייטאג עס צו זאגן איז א גרויסע ענין און ס'איז דא הבטחה פון רמבן וכל יום שתקראנו יניחם מן השמים כאשר יעלה על לבך לשאול דעמאלטס אויסבעטן. ווי זאגט דער רמבן דארטן אינמיטן ובמה יסגור לב האדם אם באושר השם מאור שמש אין א מינוט ואם בכבוד האלקים ואם יספור בחכמה בית יסופר לאמונה מטעם זקנים ויקח.